Witam bardzo serdecznie na 6. powiatowym konkursie recytatorskim spotkanym z poezją. Zaczynamy od recytacji. O tak. Witam bardzo serdecznie na 6. powiatowym konkursie recytatorskim spotkanie z poezją. Bardzo nam miło, że gościmy Państwa ponownie. W tym roku są też nowe szkoły, tym bardziej jest nam milej. Życzę wszystkim uczestnikom samych sukcesów i jak najlepszych nagród. A teraz już przekażę głos koordynatorowi konkursu, pani Agnieszce Kadel. Mi również oczywiście szalenie miło jest Państwa widzieć, tutaj gościć w naszej szkole. Tematykę znacie, w tym roku bierzemy na warsztat poezję leśmiana. Temat niełatwy, ale życzę Wam, żeby każdy występ był tutaj i dla Was, i dla nas odbiorców niezapomniany i był bogaty w wrażenia artystyczne. Pokrótce powiem, w jaki sposób będzie przebiegał nasz konkurs. Ale może zanim to przedstawię komisję szanowną, która będzie Wam się przysłuchiwać Waszym występom, chciałabym, żebyśmy serdecznie powitali Pana Pawła Rozbickiego. Pan Paweł Rozbicki jest dyrektorem Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Władysława Witosławskiego w Wołominie. Witamy również panią Halinę Filemonowicz. Pani Filemonowicz jest dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Jadowie. Witamy również panią Violettę Kur. Pani Viola jest dyrektorem Centrum Kultury i Rekreacji w Tłuszczu. Witamy również panią Beatę Trojanek. Pani Beata jest wiceprezesem Lokalnej Grupy Działania Równiny Wołomińskiej i jako nowa osoba tutaj w komisji to pan Andrzej Zbyszyński. Pan Andrzej reprezentuje Wydział Promocji i Kultury Starostwa Wołomińskiego, jest również radnym powiatowym i przewodniczącym przede wszystkim Komisji Kultury. Dobrze. Życzę powodzenia. Zaczynamy. 6. powiatowy konkurs spotkanie z poezją. Zaczynamy od recytacji. Jako pierwsza wystąpi Zuzanna Szydlik w utworze Do siostry. Spałaś w trumnie snem własnym, tak cicho, po bosku. Nie wiem, czy wszystkich naraz pozbawiona trosk. Śmierć taka zdrobniała, niby lalka z wosku. Kochałem ten pożuchny, ten zbolały wosk. Trup jest zawsze samotny. Sam na sam z otchłanią, a właśnie ja, twój brat, suknię tobie sprawiłem za dużą i tanią. Suknię na tamten świat. W każdym zgonie tkwi zbrodnia, co snem się powleka. Chociaż zbrodniarza brak, wszyscy winni są śmierci każdego człowieka. O tak, na pewno tak. Winnych wskazać potrafię i nikt się nie broni. I ten, i ta, i ów. I ja sam, ja najbardziej, choć wiem, że i oni. I ja, i oni znów. Wina wszystkich naokół milcząca, zbiorowa. A my mówimy los. Niech od złego Bóg żywych i zmarłych zachowa. Módlmy się o to w głos. Tak się lękam, że jesteś wciąż głodna i chora, że złą otrzymam wieść i że przyjdziesz z zagrobu któregoś wieczora
i szepniesz: daj mi jeść. I cóż wtedy odpowiem? Nic mówić nie trzeba. Niech mówi za mnie Bóg. Siostro, już w całym świecie nie ma tego chleba, co by cię karmić mógł. Trumna twoja spoczęła w ciężarowym wozie. Pamiętam nudny wóz. A była niedorzeczność i drwina w tej zgrozie. I był nieludzki mus. Bałem się, że cię żywcem oddamy mogile w złym, letargicznym śnie. I ktoś wtargnął do wozu i że się mylę. I uspokoił mnie. Boże, odlatujący w obce dla nas strony, powstrzymaj odlot swój i tul z płaczem do piersi ten wiecznie krzywdzony, wierząc w ciebie gnój. Wystąpi Julia Dąbrowska w utworze Powieść o rozumnej dziewczynie. Tak, mówię do dziewczyny. Nie wódź mnie w bór ciemny. Nie wołaj po imieniu. Nie patrz oko w oko. Bo nigdy nie wiadomo, co za stwór tajemny z mroku na świat pod ludzką przychodzi po boku. A nuż jestem odmienny, niżli tobie chce się, niż ten, którego tulisz, nie myj pieszcząc karty. Poznasz mnie nad jeziorem, i w polu, i w lesie. A nie poznasz na łożu, nie poznasz przy barce. O, nie pytaj mnie o nic, nie widuj mnie we śnie. Ufaj moim pieszczotom, wierzaj w me tumany. W ramion twoich zaciszu pragnę tak bezkreśnie zasnąć choćby na chwilę, inny i nieznany. Nuć mi do snu cokolwiek, byle oczy zwierać. Niech twa pierś nie kołysze, jak chcę i jak umiem. A gdy przyjdzie godzina, nie wzbraniaj umierać. Wszak rozumiesz, nieprawdaż? Dziewczyna rozumie. Julia Płotna w utworze Ozmierz. Słońce zgasło. O jakże zwinne są i młode zmierzchy czerwca, nim w północ głuchą się przesiła. Po wargach twoich dłonią kształt czującą wiolę, jak po koralach morzu wydartych przed chwilą. Spleć stopy, przymknij oczy i nazwij to cudem, żeśmy razem dalece od dziennego znoju. Jakże łatwo zwiać szczęście z takim oto trudem, roznieconej w ciemnościach twojego pokoju. Łatwiej niż rozpleść złotą warkocza zawiłość, niepojętą dla zmierzchów, co zgadnąć nie mogą, czemu te słowa? Cisza i wieczór, miłość napełniają mi serce zabobonną trwogą. Czemu ciebie, poległą snem na mej rozpaczy, pieszczę tak, jakby szczęścia przepychu dostatni. Każdy mój pocałunek miał być już ostatni. Słońce zgasło. O, błagam, nie cały inaczej. Teraz wystąpi Oliwia Górczak w utworze Tęcza. Słychać go było, jak po młodym życie bieg coraz śpieszniej, ciepło deszcz majowy, bryzgany słońcem, co przez obok głowy wzdłuż mu kropliste rozwidniało nicie. Pyląc, uderzył w piach drogi spróchniały, poszperał w krzaku, co śniąc się kołysze, strącił dziś zwierzby, przyciemnił głaz biały i ustał nagłą, zasłuchaną ciszę. Teraz mógł patrzeć, jak wierzchem obłoku tęcza, bez miary objąwszy rozkwita, poprzerywana i niecałkowita, jakby się śniła zmrużonemu oku.
aż luźne znikąd jednocząc migoty. Nagle zawisnę ponad światem bramą, by ci przypomnieć, że jest zawsze tak samo. Twarz w każdym miejscu ugnieścia tęsknoty. By ci przypomnieć, że jest duszą, snem z żartą, wpatrzony w bezmiar, wsłuchany w swe dreszcze. Wszedł do tych światów przez bramę rozwartą, co się za tobą nie zamknęła jeszcze. Wystąpi Karolina Gromek w utworze Dwoje Ludzieńków. Często w duszy mi dzwoni pieśń. Wyłkana w żałobie o tych dwojgu ludzieńkach, co kochali się w snu. Lecz ogrodzie szept pierwszy miłosnego wyznania stał się dla nich przymusem do nagłego rozstania. Nie widzieli się długo z czyjejś woli i win, a czas ciągle upływał bezpowrotny, jedyny. A gdy zeszli się, dłonie wyciągając po kwiecie, zachorzeli tak bardzo, jak nikt dotąd na świecie. Pod jaworem dwa łóżka. Pod jaworem dwa cienie. Pod jaworem ostatnie, beznadziejne spojrzenie. I pomarli oboje, bez pieszczoty, bez grzechu, bez łzy szczęścia na oczach, bez jednego uśmiechu. Ust ich czerwień zagasła w zimnym śmierci fiolecie i pobledli tak bardzo, jak nikt dotąd na świecie. Chcieli jeszcze się kochać poza własną mogiłą, ale miłość umarła. Już miłości nie było. I poklękli spóźnieni u niedoli swych wroga, by się modlić o wszystko. Lecz nie było już Boga. Więc się resztą dotrwali aż do wiosny, do lata, by powrócić na ziemię. Lecz nie było już świata. Wystąpi Wiktor Jagórczak w utworze Trzy róże. Z sąsiedniej studni zawi się szczęk wiatra, po grodzie myślisza. Na kwiatach śluskwa spoza zieleni szarzeje płot stary. Skrzy się po słońcu, sęk w płocie i zabra. Po wodę z pluskiem uderzył spód wiatra. Spójrzmy przez liście na obłoki w niebie, na promieni po gałęziach załom. Zbliżmy swe dusze i pozwólmy ciało być tym, czym wzajem pragną być dla siebie. Spójrzmy przez liście na obłoki w niebie. Woń róż, śpiew ptaków i dwie dusze znojne. I dwa te ciała ukryte w zieleni. I ten noc słońca wśród bezmowy dzieli. I naście ciszy, nagłe i niespokojne. Woń róż, śpiew ptaków i dwie dusze znojne. A jeśli jeszcze, prócz duszy i ciała, jest w tym ogrodzie jakaś róża trzecia, której purpura przetrwa snu stulecia. Wszakże ona też na piersi pała. Ta róża trzecia, prócz duszy i ciała. Teraz wystąpi Aleksandra Pego w utworze Zapomnienie. Czasem, gdy idę stępem, a noc rzuca własny cień, po którym chcę zgadnąć jej zakształt niejasny, wydaje mi się nagle, żem zapomniał. O czym? Nie wiem. Lecz o czymś bliskim, tajemnym, uroczym. Może chciał się pomodlić, wtopiony w przestrzenie, o nagłe, niespodziane, nieziemskie istnienie. Ale słowa modlitwy pierzchły w mgły bezdomne. I już się nie pomodlę i słów nie przypomnę. A może śmierć wejrzała ku mnie spod obłoczy, kiedy miałem ku życiu zabłycone oczy i zapomniałem umrzeć, zapomniałem o tym.
by odlecieć świat, który wiecznym jest odlotem. Lub może potajemny rozkaz czułem w duszy, abym dom swój opuścił na zawsze wśród kuszy, a szedł błędny w oddale senne, nieprzytomne i zapomniałem, dokąd i już nie przypomnę. Jest to chwila, gdy pamięć mimotworzej chęci pocałunek na czole składa niepamięci. Chwila, gdy idę stepem, a noc rzuca własny cień, po którym chcę zgadnąć dziś na kształt niejasny. I Jakub Świesicki w utworze Róża. Czym purpurowe maki na ciemno rzucał drogę? Sen miałem, ale jaki? Przypomnieć już nie mogę. Twojeż to były usta, mojeż to były dłonie. Głąb sadu mego pusta. We wrotach księżyc płonie. Dni się za dniami burzą, noce w jeziorach witam. Kiedy ty kwitniesz, różo? Ja nigdy nie zakwitam, ja nigdy nie zakwitam. Słowo po słowie chwytam, dni się za dniami burzą. Weronika Rosa w utworze Trzy Róże. Rzucam się jeszcze wiadra, w ogrodzie cisza. Na kwiatach śpią skwary, spoza zieleni szarzej płot stary. Skrzy się po słońcu sęk w płocie i zabra. O wodę z pluskiem uderzą spod wiadra. Spójrzmy przez liście na obłoki w niebie i na promieni po gałęziach zały. Zbliżmy swe dusze i pozwólmy ciału być tym, czym wzajem pragnę być dla siebie. Spójrzmy przez liście na obłoki w niebie. Mój ruch, śpiew ptaków i dwie dusze znowu i dwa te ciała ukryte w zieleni. I na ten ład słońca wśród bezładu cień. I najście ciszy, nagłe, niespokojne. Woń ruch, śpiew ptaków i dwie dusze znojne. A jeśli jeszcze prócz duszy i ciała jest w tym ogrodzie jakaś róża trzecia, w której purpura przetrwa snów stulecia, to wszakże ona też nam w piersi pała. Ta róża trzecia, prócz duszy i ciała. Teraz wystąpi Julia Pietrucha w utworze Wiersz księżycą. Weź w to srebro, w skroju złote. Nie zabijmy śmierci cud. I wsypiło mosto skniewa. Był tam niegdyś czar i śmiech. Umy Bogu snów obłędzie. Było dwóch i było trzech. Lecz żadnego już nie będzie. Został po nich rozpęd wzwyż. I ta odtem bez przyczyny. I ten złoty nadmiar cisz. Te srebrne szumowina. Tam bym ciebie spotkać chciał. Tam się przyjrzeć twemu licu. Tylko dwojga naszych ciał mi teraz na księżycu. Noc oddycha naszą krwią. Krew podziemną płynie miedzą. Nasze ciała teraz śpią. Nasze ciała nic nie wiedzą. Klaudia Wiśniewska z utworem W locie. Na potworze z majaczeń wylękłym rozbłyską krew. Kresów nienawidząc,
wieczystą swobodę, nieskończoność, co szumiąc pieni mu się w pysku. Aż nagle zwierz mój trafia na lęk, na przeszkodę. I w miejscu, gdzie dla oczu kończą się błękity, staje dęba. Wiem dobrze, tu Bóg jest ukryty. Zastygły w zlękłym skoku nad otchłanią wiszę. Pełno w niej jego spojrzeń i głos jego słyszę. Jam, twój Bóg, czekam na cię, na swego przybłędę, a gdziekolwiek podążysz, tam ja z tobą będę. Nie znam kresu, mej żądzy zuchwałym przymusem znawiłem zwierzak bezmiar, a on jednym susem przesadził otchłań z Bogiem, jak nikłą zaporę. I znów jestem swobodny, niebo wokół gore. Lecz w chwili, kiedy zatrzaśnięty tym tonią, dłoń w głowie zaprzepaścił. I głos jego słyszę. Ja, twój Bóg, czekam na cię, na swego przybłędę, a gdziekolwiek podążysz, tam ja z tobą będę. Do głosu tego w niebie duszę ma nawyka, a pęd mi nie ustaje, a zwierz mu nie znika. Patrycja Sosnowska w utworze Krajobraz utracony. Czemu obcą wioskę zwykłych lip gromadą wspominam, jak dostępną niegdyś tajemnicę, gdzie owiec nakowanych na wykluczone stado napełniło, już znikł na zawsze ulicę. Czemu we wspomnieniu tak pilnie je śledzę? Czas mijał, czas mijał, one w czasu błądziły niewiedzę i nagle, bezładniejąc, znikły na zakręcie. I Maja Dzięcioł w utworze Łąka. Jak głowę wynurzyłem z boru, a zwracać mi łąką pewnego wieczoru, zawołała na pełninie, oraz przyjrzałam się w strumieniu. I odtąd poznam siebie wśród reszty przestworu. Przyszły do mnie motyle, utrudzone lodem. Przyszły pszczoły z kadzidłem i mirrą i złotem. Przyszła sama nieskończoność, by popatrzeć w mą zieloność. Popatrzyła i odejść nie chciała z powrotem. Kto całował mak zbożu, nie zazna niedoli. Trawa ziemi wyrwana, pachnie, lecz nie boli. Kłam stopy twoje bose, że deptały kruchą rosę, rozróżniając na ośle habrotką koli. Niech rzucając mi to drobne zielenie poprzedzę. Weź kwiaty w jedną rękę, a w drugą weź miedzę. Już kwiaty narastają, zwilżuj miedzę w tym ruczaju. Co wie o mnie, że trawą brzegi go nawiedzę. Już słońce mimochodem do rogu napływa. Skrzy się łobuch kosmaty i bujna pokrzywa. I no pomyśl, że ci wolno kłać łąkę i mysz polną. I przepiórkę, co z głuchym trzepotem się zrywa. Idzie miłość po kwiatach, wadzi o twoje ciało. Zważaj, by ci przed czasem w słońcu nie zemdlało. W mojej rosie, w moim znoju, pod dostatkiem masz napoju. Dla barwy, przeciążonej purpurą dojrzałą. Cień twojej głowy do mojej przybłąkał się cieni. Wiem, że w oczach nie zdzierzysz tej wszystkiej zieleni. A co wokół się zmieści, to się w duszy rozszeleści. Jeszcze dusza cię nie raz żywcem się odmieni. Parna ziemia przez kwiaty żar dzienny wdycha. Usły motyl zesztywniał wśród jaskrów kielicha. Poszerujmy się nawzajem, zaskoczeni nagłym majem.
Maj się chyli ku nocy, nie bądź na cicho. Teraz wystąpi Angelika Antoniuk w utworze Samotność. Wiatr wie, jak trzeba naciechać. Za oknem mrok się położy. Nie widać świata, nie słychać. Lecz ja coś widzę i słyszę. Ktoś z płaczem ku mnie z dna losu bezradną wyciąga rękę. Nie znam od sobą głosu, ale znam dobrze tę mękę. Zaklina, błaga i woła, więc w mrok wybiegam na drogę i nic nie widząc dokoła, zrozumieć siebie nie mogę. W brzozie mgła sępi się wiotka, sen pusty. Wracam do domu. Nie! Nikt się z nikim nie spotka. Nikt nie pomoże nikomu. Jako ostatnia w kategorii recytacja wystąpi Paulina Dąbrowska w utworze Dwaj Macieje. Następnie zaczniemy kategorię teatr jednego aktora. Na wzgórze południowym żeje się dziora zupełnego Maciej przy Macieju. Do pierwszego Macieja drugi Maciej rzecze. Coraz niebie wiosenniej, a w polu stracacie. Rada parów potrafi śniąc kwiatami zarość. A my? Co? Do wieczności mi zdrząca się starość? Wstyd mi zsiada, gdy słońce złotą igra z wróżką zerwać się do dziewczyny, jak gęś. Co spod płotu zrywa się z wielkim krzykiem do niskiego lotu. Wstyd mi. Pysk modrym oczom przysunąć do widna. Bo te oczy śmieszliwe, a dziewka bezstydna. Byle dumią z tej drogi miałbym bezrozumie. Zamiast dziewką na sianie, bez dziewki spać w trumnie. Dość mam śmierci, co siłkiem po ziemi się szasta. Nie chcę umrzeć i kwita. Chcę potrwać i basta. Do drugiego Macieja pierwszy Maciej rzeczy. Hamuj się, niecierpliwy na wiosnę człowiecze. Mały bdzielny wieczorem, kto go miewał zarą. Tak jak ja. Co mnie szczędziłbym za dłą starań? Wiem, co wiem. W kniejach leśnych, w przepaściach paprotnych mieszka człowiek. Wpośród czarów dzikich i samotnych i nic. Tylko pilnuje zaklętego ziela, które nieśmiertelności, gdy je zjesz. Udziela. Sięgnął Maciej po słowo, co wszystek gniew zmieści. Ty psia paro, psia wełno, psia nogo, psia treści. Czemu ślepie wytrzeszczasz mglisto od wyłudy? Małpo z tamtego świata, pomroko z psi budy. Nie pyskuj śród listowia, stum w lesie bezczelność. Nie skąd bziela, Judaszu, oddaj. Nieśmiertelność. Zaczynamy kategorię teatr jednego aktora. Jako pierwsza wystąpi Wiktoria Kułak w utworze Epilog. Bracie, smutny mój bracie,
co wiecznie słyszysz echa własnych odjazdów ku krańcom istnienia. Ty, co duszę stworzoną od Bożego tchnienia, chcesz pchnąć dalej, głów marzeń płonący słoneczny. Gdy skroń w melancholii stelicza cnota szykuje do szyb zimnych, samotnej komnaty. Pij truciznę mej pieśni, cenniejszą od złota, pieniąca się opłędem wonny, niby kwiaty. Dusza twoja w tym życiu, jak księżyc w jeziorze, odbiła się na mgnienie, jesteś nie odstawa. Jutro księżyc odpłynie, niewiadome fale. Jezioro sprostoszeje i ciemność jest morze. Odwróć oczy od niego. Spójrz na gwiezdne szlaki, którymi iść masz dłużej. Niżeli po świecie, pij truciznę mej pieśni. I w tajemne znaki swych przeczuć zawsze wglądaj ufny, jako dziecię. Oto przekazany daje ci żałobę. Moich marzeń synają, gdzie ukryty płonę. Czyń tak zawsze i dumaj, jak gdyby ku tobie oczy wszystkich umarł, by wciąż zwrócone. Weronika Dąbrowska w utworze Lalka. Jam lalka. W mych kolczykach szki się zaświat czysty. Suknia jamu atłasu ze snem się kojarzy. Lubię fajans mych oczu i zapach leisty. Farby niecem śmierci, młodzącej mać twarzy. Lubię leżeć, gdy pokój słoneczny jest czynny. Na strojnego dywanu, na rożnej figurze, gdzie irys obok sarny kwitnie bezroślinnie, a z wieczności pluszowej unoszą się kurze. Dziewczynce, co się moim bawi nieistnieniem, wdzięczna jestem, gdy w dłonie mój niebyt porywa i mówi za mnie wszystko, różowa natchnieniem, i udaje, że wierzy w to, iż jestem żywa. Pilnie włóży mi w ręki, że w najbliższym maju w świat wyruszę, a w drogę wezmę chleb i zorze, by piechtami wędrując poznasz listym kraju, w ustach chłopca w uczelni całować bezdroże. Ubezdrożyć się muszę na ziemi w niebie, by w chwili, gdy najmniej spodobam się losom, znaleźć się niespodzianie na przekór niebiosom w położeniu bez wyjścia, bez śmierci, bez siebie. Mam stały wyraz twarzy, niby człowiek śmiechu. Znam tę powieść i inne. Ta sama dziewczynka uczyła mnie czytania, jak się uczy grzechu. I jestem pełna wiedzy, jak do listu skrzynka. Mam zamiar pisać powieść, której bohaterką jest Praścieżka, wiodąca ulicami Pradzes, gdzie ukryła się lalka i nikt jej nie znalazł. Muszę ma z macierzanki spoglądać w lusterko. Mówi tylko dwa słowa, papa albo mama. Mama mówi do śmierci, a papa do grobu i śmieje się. Sen chwilę wem upróżni żłobu, a ona śmiechu swego nasłuchuje sama. Koniec mojej powieści jest ten, że Praścieżka odbiera sobie życie. We mgle o tym są zmianki. Ginie świat, z rodzicami znika lalka. Nie ma nic, oprócz lustra i macierzanki. Warto już pisać tę powieść, baś wyszła już z mody. Jak krynolin stęczy, módl się do korala o wierz barwny, strzeżały dusze i ogrody. A mnie wkrótce do lalek poniosą szpitala. Wybryk w brodach zasklepią, brew znowią na
okiem, wargą, uśmiech narzucą, taki, że aż zbrzydnie. Na pokaz wystawią, abym się bezstydnie do przechodniów łatwym nie zdrzyła urokiem. Stracę wartość. Nastąpi cen spadek i zniżki. I wówczas, gdy mroki już poczuję w pobliżu, wyciągnę dłonie, ścisłe i wklęsłe jak łyżki. Do Boga, co nie za mnie umierał na krzyżu. On widząc, jak mi ciężko, choć w sensie jest lęk strata, grać rolę z siebie samej na życie, ale nie. Dla prób nieśmiertelności po zniżonej cenie nabędzie mnie za jedną ze z tamtego świata. Teraz wystąpi Julia Czopek w utworze Głucho nie ma. We wsi naszej jest jedna głucho nie ma dziewka. Pragniesz głos jej posłyszeć, gdy patrzy w lazurę. Mówi oku, ta się gadatliwa śpiewka. Przyszła do nas z wsi obcej, nie wiadomo której. Nikt nie zna jej nazwiska, ni snu, co ją stworzył. Ma śmierć ją kiedyś zawoła po imieniu. I ja chciałbym być jej śmiercią, aby w jej imieniu znaleźć strunę, na której Bóg dłoni położył. Myślałem, że gdy złotym wieczności obłędzie, garścią ziemi uderzy w niemą pierś dziewczyny, kiedyś tadunką łabędzią zahuczy w doliny i zbudzi na jeziorach uśpione łabędzie. We wsi naszej jest jedna rzeka, bardzo blada. Dziad jakiś nurzał się w sieci w palistej głębinie. Pytam go, co za rzeka? A on mi powiada, trudno dać imię temu, co w dalekość płynie. Jedni mówią, że Tykicz, drudzy, że Mochiła, inni, że Bliska, jeszcze inni, że Daleka. Ja stale wiem, że nie ma ta woda nazwiska. Co rzece po imieniu, gdy w snach nos gubiła? We wsi naszej nieziemskie bywają wieczory, gdy zorza świat przemienia w sen o znak nietrwały, wtedy w duszy rodzą się fioletowe zmory i wspomnienia o rzeczach, które nie istnieją. W taki oto wieczór widziałem, jak ta głucho nie ma z duszą do umarłego podobną słowika. Ta śpiewaczka bezgłośna, lira bez lirnika, szła ku rzece. Witając ją dłońmi objęnąc, tam stanęła, jak człowiek, co nie słysząc słucha i złotą sieć warkocza zanurzyła w głębi. Rybaczka chciała może sen głęboki złowić, który własnym jej głosem na dnie rzeki grucha. Albo pragnęła ta łowczyni śmiała chwycić własny głos w sieć złocisto-płomą, myśląc, że one ludzką obdarzone mową opowie ludziom wszystko, o czym wciąż milczała. Nagle strzasnęła z kwiotem, ognie z uszy ją złocą, jak światłość wiekuista przyćmiona i senna. Obca sobie i światło między dniem a nocą. Nad bezimienną rzeką stoi bezimienna. Teraz wystąpi Zuzanna Jusińska w utworze Dusiołek. Słuchajcie, wszystkie dziewczęta, chłopczęta, babcia wam opowie o bajdale, co głupi, a
wołka, a zaatakował go stworek zwanym wysiołkiem. Szedł po świecie bajdama, co go wiosna zagrzała. Oprócz siebie był szkap, a oprócz szkapy woł. Tyleż tędy, co wszędy, szedł z nimi pospoł. Och, zachciało się bajdale przespać upał w upale. Wypatrzył ze zemściółkę, ze mchu, bo pod lasem czy to godno dla korpu spróbował obcasem. Polił dziecka to wołem między szkapą a wołem. Skrzywił gębę na bakier i jęzorem miasto. I ziewnął w niebo głosy i splunął i zasnął. Nie wiadomo dziś wcale, co się śniło bajdole. Lecz wiadomo, że szpecąc przystojność stworzył. Wylazł z rowu dusiołek, jak pół babek złoża. Pysk miał szewie ślimaczy, że też taki żyć raczy. A za tym, co kwoka, kiedy znosi jajo. O, milcz, gębo nieposłuszna, bo dziewki wyłają. Oga cię miał, że myka, po to goni. Zaś złyka. Siadaj dalej na piersi, jak ten kruk na snopie. Potem dusił i dusił, aż coś warkło w chłopie. Warkło trzasło, spotniało. O, co się stało, bajdało? Dmucha wąsy ze zgrozy, o, jękiem złemu przeczy. Słuchaj te wszystkie wierzby, jak chłop przez sen beczy. Sterał we śnie bajdała pół duszy i pół ciała. Lecz po prawdzie niedługo ze zmorą marudzi. Wypastuł ją nozdrzami, zmarszczył się i rzekł bajdała do łóżka. Czemu zwiesza swe krapy? Trzeba ci było kopytę dusiołka przetrącić, zanim zdążył mój spokój w całym polu zmącić. Rzekł bajdała do wołu. Czemu skąpił mozoł? Trzeba ci było rogami dusiołka postrącić, gdy chciał na mnie swej duszy paskudę wyłonić. Żegnaj dała do Boga. O rety! Ole Boga! Nie dość ci, żeś postworzył mnie szkapę i wołkę, to jeszcześ musiał takiego zmajstrować dusiołka. Jako pierwsze w kategorii miniatury teatralnej wystąpią Oliwia Klimon, Oliwia Gołębiowska i Wiktoria Migulska w utworze Lalka. Dym głosie postronił, ucinkiem,
się zmieszczę wraz z rosłym bólem. Pierwej z niebem po sąsiadów, wszystkie cuda po odjadów. Nim napełnisz te chaty miłością i wonią. Ja jeszcze w żadnej chacie dotąd nie bywałem. Wiem tylko, że przez szyby widnieje niecałe. Także cała poprzez drogę do twej chaty biegnąć mogę. Od naporu zieleni runie ściana biała. Nie umawiaj się ze mną pod żadnym jaworem, bym cię nie dosięgła szumem, a przez tworem. To, co szum wyśpiewa gwarnie, przez twór znajdzie i ogarnie. A chata twoja stoi przede mną otworem. Mocniej zioła zapachną w cztery świata strony. Gdy zbliżywszy je do ust, spojrzysz w niebo skłony. Czy ta sama noc na niebie osłoniła mnie i ciebie? Czy dwie noce odmienne, dwie różne zasłony? Kosą grozi twa miłość, co pożera kwiaty. Sierpem zgarniasz do mych maków szkarłaty, lecz miłości się nie boję. Byłam ci Bogu wiadomo i słynną z podwójnej mocy, którą we mnie złożył. Tyś tę jaśniejszą wypłoszył i zmorzył. I bezmiłosnej pieszczoty kradzieżą o cały błękit pieśń moją wyborzył. Moje oczy nie wierzą. Nie wierzą w barw niespodzianość, możliwość błękitu. I ciemnej barwie przynależą. Nikt nie wie, co w kim zabija, gdy jak stopą bosą, nagim na noże, następuje w gniewie. Tyś zabił we mnie to złoto głosą, co była tobie błękitami gwarna, rozmowna słońcem, rozśpiewana rosą. Lecz pozostała ta druga, ta czarna, po złotowłosej odlocie siostrzycy. Trwam ja, samotna ja, i krwi purpurne w srebrze i błyskawicy. Ty musisz dla mnie polec na śmierci bez głowy, a ja dla ciebie trwać na pogotowie. W moim pałacu będziesz miał niedzielne wywczasy, będziesz pijał z mojej wargi pocałunki śmiertelne. A ja pójdę tą górą na twoje spotkanie. Ty pójdziesz tą doliną, gdzie ustają kary. Ty opatrzysz na rany, ja twych piesz odziemię. I będziemy w siebie wierzyli we wiernie. Teraz wystąpią Julia Kowalczuk, Paulina Marczak i Oliwia Turowska w utworze Ballada o Dumnym Rycerzu. Uroczyście zamiecionym skrzydłami bezsennych aniołów. W cieniu drzew, co poziemskich dziedziczą swe liście. Pożółkłe i zbyteczne. Z duszą, niby ołów. Ciężką, chociaż pozbytą życia nęcy lichot. Na ławie marmurowej wysmukły Don Kichot siedzi.
dumając nad tym, że dumać nie warto. I pośmiertnym spojrzeniem, co nie sięga dalej, niźli dłoń rozmodlona obrzuca głąb alej, gdzie ślad życia na piasku starannie zatarto. Śpi ufrycyz. Śpi bezrozumnie i raz na zawsze w dębowej trumnie. Leży wygodnie, bo się ułożył tak, aby nigdy snu nie zatrwożył. Jego kochanka z różańcem w ręku zawodzi, pełna skargi i jęku. Przyszłam ci wyznać moje niemoce, że nie wiem, jak tam spędzasz swe noce. Bo odkąd w ciemnym nocujesz grobie, ani ty przy mnie, ani ja przy tobie. Kochałam oczy i usta twoje. Wczoraj kochałam, dzisiaj się boję. Boję się szatom w mrok zaszeleścić. Boję się w myśli ciebie popieścić. Trzy dni się w myśli twój czar promienił. Dziś nie wiem, ile cię grób odmienił. Ani mi z tobą łoża podzielić, ani będą swoje weselić. Darmo przymuszam uparte ciało, aby się tobie podobać chciało. Przy tobie martwym ja nieszczęśliwa. Wstydzę się niebo, że mi jeszcze żywa. Rozważył rycerz, że w słowach zdrada. I po dawnemu leżąc powiada. Choć mi robaki oczy wyżarły, nie wstyd mi tego, żem już umarły. Chociaż podziemiec jestem nikczemny, nie wstyd mi tego, żem już podziemny. Taką mam sytość i przepych w próżni, że mnie od króla Bóg nie odróżni. Taka noc błysła nad życia zbiegiem, że świat mi cały jednym noclegiem. Ani mi słońca, ani mi nieba, ani miłości twojej potrzeba, ani mi zemsty w owej ustroni, gdzie krew nie szemrze i miecz nie dzwoni. Nie znasz ty dumy, nie znasz pogardy. Dla tych, co w ziemi posnęli twarzy, w piersiach ich wielka ciszy potęga i żaden zawód ich nie dosięga. I nawet z resztek, z siniałej barki nie wydobędziesz biegu ni skargi. Oto w pobliżu mam ja sąsiada, co już od serca w proch się rozpada. Ten ci jest śmiercią ode mnie starszy i śpi na żmijach głowę opatrzy. Lecz co przecierpiał i co zobaczył, nawet mu szeptem wyrzec nie raczył. Nie ulżył jękiem, w niemej żałobie nie wyznał nigdy, co przeżył w grobie. A wszak ci w trupach taka noc bywa, że trup i w grobie wiele przeżywa. Lecz Bogu chyba w dzień zmartwychwstania twarz rzuci w gardę twemu wyznania. I zamilkł rycerz dumnie i godnie, i po dawnemu leżał wygodnie. Jego kochanka z różańcem w ręku odeszła, pełna wstydu i lęku, a rycerz ukosem w ślad jej na powietrzny nieufnie spoziera. I zachwiany w niewierze raz jeszcze umiera ową śmiercią, co wszelkim pocałunkom zbrania, w
budzić z takich umarłych i dniu zmartwychwstania. Jakub Czerniec, Zuzanna Kosier i Katarzyna Gałek w utworach Pogrzeb i Śmierć w Turach. Słyszę, jak deszcz po liściach coraz gęściej pluska. Tak mnie nuży zwłok moich w zaświaty wyłuska. Na kołach, co kręcą się, choć nie widzą drogi. Dla mnie już tylko mrok, mrok rozłoży. Boże, czemuś dał duszę, co snu musi żebrać? I życie, co można tak łatwo odebrać? Czemuś mnie z takiego utworzył marliwa, że mnie w obcą ciemność byle noc porywa. Nie jesz na moim pogrzebie, żebym zabił mnie jadem, co nie truje ciebie. Czemu nuży mnie zwłok moich w zaświaty wywózka, a deszcz po liściach coraz gęściej pluska. Dwoje pogrzeby w cmentarze zakątku, dawna miłość śni się od początku. I westchnęli, i po małej chwili wspomnieniami ust się połączyły. Usta, usta, ruchnął w was migota. Któż odgadnie, że to jest pieszczota? Któż odgadnie, że to jest kochanie? Pocałunków trudne wspominanie. Słodka jeszcze jest taka żałoba. Cień, cieniowy, mgła, mgle się podoba. Ale szczęście nie potrwało długo. Nagle znalazł się drugą. Boże, Boże, gdzie twoje lazury? Straszno zmarło umierać raz w turę. Straszno nie być pod żadnym namiotem. Cicho, ciszy. Nie mów nic. W kategorii miniatura teatralna wystąpią Ewa Barańska i Wiktoria Janusz w utworze Zielony Dzban. To nie stu rycerzy, lecz sto trupów leży. Nie sto trupów leży, jedno stu rycerzy. A nie dla nich nie dzwoni, a w szumny on nie stroni. Jedno wicher bez tokoni, znikąd nie wierzy. Wybiła godzina, wiosna się zaczyna. Z chaty poprzez wiatr wybiega dziewczyna. Dzban zielony, pełen wody, niesie zmarły dla chłody. Skwar śmiertelnej niepowody, co wprost wyścina. Stopy moje bose, skronie złotowłose. Kochałam, płakałam, zmarłym wodę pasę. Odrzestwi idzie bulwarz słony, smakiem śmierci podrażniony. Cały ranek dzban zielony, ciłowam tę rosę. Wypić? Wypijemy. Lecz nie ożyjemy. Na polu, w konkolu, żal się w kielichu. A my leżymy z ziemią w złowie, w tym turowie i parowie. I nikt tego nie wypowie. Gdzie my teraz? Gdzie my? Jedyny dobytek, ciszy w sobie zbytek i snu podziemnego żłobny rozpożytek. Nim sporządzisz na nas sanie, na nieczyste zimowanie, połóż wieniec na kulchanie, skalinowy bitek. W waszym zgromadzeniu na włoczonym cieniu jest taki, co maki kładli na ramieniu. Niech ze dzbana pije wodę,
niech przypomni lata młode, gdy raz spojrzał w mą urodę w nagłym zachwyceniu. Płyną dni niezłomne, czasy nieprzytomne. Nie wierzę, że leży 3 lata ogromne. Mak pamiętam purpurowy, ale twojej dziewczę mowy i tej złotej w słońcu głowy już dziś nie przypomnę. Chmurzą się błękity, płacze deszcz obfity. Na trawie w murawie leży dzban rozbity. Dzban rozbity leży, leży, a śpi pod nim 100 rycerzy. A więc znikąd ku nim bierze kurzawo okryty. W ten oto sposób zakończyliśmy kategorię miniatura teatralna. Teraz zaczynamy kategorię poezja śpiewana. Jako pierwsza wystąpi Julia Rudnicka w utworze Róża. Dla mnie rosa
dla mnie zieleń, dla was na głuść rozweseleń. A kto pieśni wysłuchał, niech mi poda dłonie. Jako ostatnia w kategorii poezja śpiewana wystąpi Aleksandra Kozłowska w utworze Samotność. Tym występem zakończymy wszystkie występy. Serdecznie chcemy podziękować pani Halinie Filemonowicz.
Rozbickiemu. Panu Andrzejowi Zwyszyńskiemu. Dziękujemy pani Beacie Trojanek i pani Wioleccie Kur. Kolejne osoby, dzięki którym ten konkurs mógł się odbyć, to m.in. starosta powiatu wołomińskiego, którego dzisiaj reprezentuje pani Katarzyna. Dziękujemy panu burmistrzowi Kuszka. Chcemy bardzo podziękować lokalnej grupie działania Równiny Wołomińskiej, którą reprezentuje tutaj pani Beata Trojanek. Konkurs by się nie odbył, gdyby nie pani Agnieszka Kadar. Bardzo serdecznie jej dziękuję i życzę sukcesu w kolejnym roku, aby każdy konkurs wyglądał jeszcze lepiej. Rozpoczynamy od wyróżnień w kategorii miniatura teatralna. Zapraszam na środek. Wiktorię Jagosz. Komisja wyróżniła Ewę Barańską w kategorii miniatura teatralna. Zapraszam również Wiktorię Kuła, która otrzymała wyróżnienie w kategorii teatralnego aktora. Jeszcze jedno wyróżnienie i wędruje ono do Weroniki Dąbrowskiej. Wyróżnienie dla Weroniki Rosy w kategorii recytacja. Jest jeszcze jedno wyróżnienie dla Pauliny Dąbrowskiej w kategorii recytacja. Zapraszam na środek Oliwię Klimont, która zajęła trzecie miejsce w kategorii miniatura teatralna. Zapraszam Oliwię Gołębiowską, która również zajęła trzecie miejsce. Wiktorię Mikulską. Jeszcze jedno trzecie miejsce jest przyznane w kategorii recytacja dla Klaudii Wiśniewskiej. Może dodam, że nie przyznano trzeciego miejsca w kategorii teatralnego aktora i poezja śpiewana. A teraz drugie miejsca w kategorii recytacja. Zapraszam Julię Ochłotną, która zajęła drugie miejsce. Dziękujemy bardzo. Teraz w kategorii miniatura teatralna. Drugie miejsce Jakub Czerniec, Zuzanna Kosier i Katarzyna Gałek. Drugie miejsce w kategorii poezja śpiewana zajęła Aleksandra Kozłowska. W kategorii teatralnego aktora nie przyznano drugiego miejsca. W kategorii poezja śpiewana mamy pierwsze miejsce ex aequo, zajęły dwie uczestniczki. Jedną z nich jest Julia Rudnicka, zapraszam na środek, i Malena. Malena. Zapraszam Karolinę Gromek, która zajęła pierwsze miejsce w kategorii recytacja. Karolina jest ze Szkoły Podstawowej im. Królowej Jadwigi w Puszczu. Pierwsze miejsce w kategorii miniatura teatralna zajęła grupa w składzie Olivia Turowska, Karolina Marta, pierwsze miejsce w kategorii teatralnego aktora, jedna z dziewcząt to Zuzanna Jusińska, a druga to Julia Czopek. Dziękujemy bardzo. Czas na taką dodatkową nagrodę, którą ufundowała pani Aneta Kruchowska i Mariusz Reda. Jest to nagroda za najlepszą kreację artystyczną uczestnika z terenu gminy Tłuszcz. Jest to Julia Czopek.
Marleny Bujniak. Odmierzenie gratulacji poproszę panią i pana Andrzeja. Jest to nagroda budowana przez powiat gołomiński. I zapraszam ze zdjęcia. I to już wszystko na dzisiaj. Zapraszam w przyszłym roku.